que estaba contenta y tarareando una canción, al ver a su padre se calla y cambia drásticamente el gesto de su cara, al punto de adivinar en sus ojos el brillo de alguna lágrima a punto de brotar, a sabiendas de que su progenitor va a aprovechar la ocasión para insistir en la desaprobación de su noviazgo con Inocencia. El tío Perico mira fijamente a Carnacén. No me gimples, mocosina. No te enfusques ni me faltes el respeto. No reguñas, Carnación, no reguñas cuando yo te dé un consejo. Ni patarraques esos ojos. Esos ojos que otros días me miraron. ¡Qué pesado! Chiquimino, Sí. entornado, zalamero. Y ahora miran rencorosos y asustados del sentir que llevas dentro. Y de la honra de tu casta que derrumba esa hambre que tú tienes de dinero. Y ese orgullo mardecío, porque sabes que eres guapa, más que todas las del pueblo. Ya te dije que el noviazgo se ha echangado. Ya no quiero yo jarones, que no quiero ni las esas, ni las juntas, ni los miles más ganados por el padre de Inocencia. El sudor que nuestra frente esparrama para ganar el cacho pan que nos comemos y es de sangre corrompida. Si este huerto es nosotros, el halcón de Rusudero. No me gimples, no reguñas. Mira, no te cases con el hijo del tío Bruno. No consiento que esa cara tan bonita que han bruñido estos labios con la fuerza de sus besos, hasta cela reluciente como el oro de la tarde cuando el sol se va del cielo. Desempringue con el vaho de sudores ya podridos, encerrados en el cuerpo, sin que chupen las esponjas del trabajo, la carroña criminal de su veneno. Seremos probes, hija mía, porque dicen que son probes los que no tienen dinero. Seremos probes, porque qué sé yo. Eso dicen de nosotros. ¿Y dicen eso? Pues por eso, padre, porque yo no quiero ser pobre toda la vida. Pues quiere un hombre de briaño, Y dale. que te quiera. Quiere un hombre con agallas, de los nuestros. De esos hombres que despiertan las gallinas cuando salen con los burros del cabresto. Y en el campo se despabilan las alondras agachadas entre los surcos del barbecho. Que